Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Veronica. Iti Ilagan City, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapu iti nalabas a kumpiyansak iti bagik. Ken iti akinruar alanghak. Napadasak tinalabas a panagladingit. Bueno papagayam. Intay dinggen ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Veronica. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Fernan, dumagas kan to pa ijay da gusmi. Agmerienda tapay. Saanen, Veronica? Agkita tanto manen ijay campus intun bigat. Apay adi mo kaya ti dumagas ijay boarding house ko. Taapay pay laeng. Itulod kalatan. Kaya't ka ngamin ayam-am mo kadagiti ka boardmate ko. Taapay met. Siyempre, kaya't ko nga ipaapal, nagguwapo ti boyfriend ko. Sana nanaskat. At dapay papanam. Sa dino ti papanam? Diyak kaya't dagita asaludsud Veronica. Ket no di mo kaya't agumuraken ka. Saan kan ngagsaludsud pay? Ha? Okay, saan na maulit? Saanan, Fernan? Friend, apay akas jay ti boyfriend mo? Apay, Mary Joy. Ay namin ano na kan nga intulod dito'y boarding house. Ngam di pa'y dimagas. Diyak pa'y nakasarita. Ay, kanayon ngamin abisi. Amumatan, graduatingan. Amangan mat numabot ang iti tao. Anya? Apay kumamat. Saan amabutang dayjay? Nalabuskit di ati kumpiyansa na iti bagina. Kastagayam. Wen, puray kita am to titsura na. Kasla artista ti kinagwapo na. Anya? Flawless talaga. Isungarod ang nagustuak. Amamunak matan, friend. Saan basta-basta tilangat ti kayat ko a boyfriend. Nasaya at tanadanon ka dito Romeo, Veronica. Apay ka di, ma'am. Agsingir ka din iti abang mi? Saan? Kaya't kalaang akasarita iti personal. Nasaya at matagmay-maysa ka dito'y kwartuyo. Ada ngamin klase dagiti ka roommate ko, ma'am. Iso nga rod arinanta ka. Anya ka di dayta, Ma'am Perla. Saan mo ko mga ibaga apan nakibiyang daytoy? Nga makibiyang gaputa siya ti landlady yo. Kat nasingad kami kanitatang mo. Tagkalugaran kami idi. Kan naibilin na kapay kanyak. Agyaman akmat, ma'am. Tanasingpat kayo. Boyfriend mo ka dito'y kanayon amang itulod kan ka dito'y? Wen, ma'am. Ni Fernanday Jai, graduating student. Kastagayam. Ngam, kanayon amadlaw ko. Adi na ikikatan ti helmet na, nukas jay nga itulod na ka. Agdardaras ngamin nukwa pumanaw, ma'am. Amangan mat no membro ti may sa sindikato. Ha? Iso adi na kayat nga ipakita ti rupa na. Naangaw kayo mat, ma'am. Saan? Saan ang membro ti sindikato? Ronnie, nasayaat mo ta nakita ka dito kantin. Sige magayam, Veronica. Nakitam ka din ni Fernan? Wen, nagdardaras mo tapin manawi tay. Kalpasan tinaudi a subject me. Apay nga rod asan ang nagpakada kanya. Ha? Diyak mo amangan mo emergency. Nalapit akasta. Ay na, saan ka unay ngagdandanag? Madadaal ti kinapintas mo. Diyak maikat dagdanag, Ronnie. Ay, day takat nga minta ni Fernante pinilim. Nagwapo day jay.
Iswan na gado ti gusto kan kwa na. Uray adu ti gusto kan kwa na, no saan na ida at tutupan, awan ti parikot. Sa bagay, gusto ka. Ala, agorder ka nga rudan, tag merienda tapay. Saanan, Rolly? Inaksurutan ni Fernan ija boarding house da. Nakapasyar ka mo titi kabisera, manong sindog. Wen ngagpaiso, nakaumay kayo magtatang. Ited kong ti abang mo. Jaketa maladaw ti panagbayad mo iti abang. Mabalin mo't ani Veronica latan ti mangtad. Inton agawid, iji bariyaw. Okay laang kanyak. Ay, kasla saan tay asigod nga kakalugaran. Wen mat ngamin, Ma'am Perla. Awan ti rumba nga pagbainan yaw. Amom ka day, at the boyfriend ay ta anak mo. Nay, Ha? awan mo ti bagbagana. Tatang. Jack ilibak. Talaga nga dan boyfriend ko. Ngam, di kay agdanag. Ta igagaad ko mat ti agadal. Itay pa lang ay nururay ka dito'y dagos mo, Fernan. Sa dino ka di man ang tinapnapanam. Aguray ka man? No agsasao ka. Kasla kayat mo nga ikontrol ti garaw ko Saan mo't akasta? Ngam, girlfriend nak. Karbangak tagdamag no sa dino tinapnapanam. Apay ajak makontak ti cellphone mo. Nagawid akbiit. Pinayaban nak ni mamang. Apay nga adi mo impakaam mo kanyak. Nagchat ka kumaa. Lobat ti cellphone ko. Apay adi ka bimulod iti sabali a cellphone. Gusto man ladaytan? Ado ti bagbagam. Umay ka man kiti. Kailiw ka na. Fernan, basta di nakisuksukat iti sabali. Siyak lang ti ayatam. Wen ka di. Ipariknakkan ka. No kasano ti panagayat ko. Iso nga umay ka man. Ay! Aglablaba ka mo't gaya, Mary Joy. Wan, Veronica, naurnungan ak iti muran. Uray si ka, ado mat ti muran mo. Napuyat ak, Mary Joy. Iso nga iturok ko pa'y. Diyak pa'y masangot ti aglaba. Aguray ka. Rabrabi insan ni intulod na ka ni Fernan. Saan mat? Saan pa'y mataparbangon Ay, saan apan nakibiyang daytoy. Kasgayem mo, ibagakan ka ti kapanunutak. Sige lang, friend. Friend, saan mo ko mga itad ti 100% apanagayat mo kini Fernan? Agibati ka para iti bagim. Mary Joy, amok ti aramida. Ibagamton ka ni Veronica ang nagawid ka? Daan daytan arason, Fernan. Ang mga nudinak patsyan. Basta day tati ibagam, bro. Sige, awan mabalin ko. Basta sika tinagsaw. Day tati magustuhan ka, Rolly. Saan ka akil, Joy? Ngam saan mo kumamat aluklukwan ni Veronica? Kaasimat. Aguray ka man, Rolly. Amangan mat no aggusto ka iti girlfriend ko. Saan? Isaksakit ko laang. Time bilang kumata nagayam. Nasaya atin alawag, bro. Ngamjak maikari, nga isula ang ti girlfriend ko. Among mat, adu ababa iti mangayat kanyak, gapo tagwapo ak. Ngam, bro, saan ka kumamat nga agabuso? Aguray ka man, Rolly. Barkada ka, when no, sika ni Papangko. Nasaya at mat. Tanakita kayo dito Garden Tea University. Fernan. Owen. Sika ti ururayan mi. Nay, si kamat gayam, Veronica. Ape, nakigtut ka. Nakakita kan samot iti Diyos. Kuwang amin. Jack nam namaan nga umay ka dito idagos ko. Birbiro kak nga ron ni Fernan. Awan dito, Jack mo no sa dino ti ayan na. Apayakas dyan ti barkada, Rolly.
Kalat ngagpukaw. Katimadi, Jack makontak ti cellphone na. Ay, Jack, konsintihan ti madi nga aramid na. Uray pa'y nasingad kami nga gayam. Adda ka di ammom nga aramidan na, Rolly? Veronica. Jack kaya ta madadal ti panaggayam eh. Ta sigurado, agura anak ni Fernan. Numamuan na. Naimbagakan ka ti amin. Ikarik, Rolly. Saan ka amairaman? Basta ibagam ti agpaiso. Ay, malaksid kan ka. At dapay sa bali ang girlfriend ni Fernan. Anak ti may sabak nang. Agad-adal iti sa bali a private university. Jack kaya tamasahir ka. Hanggang dayta ti pudno. Kasta ka di. Ngam iti lang adayo na pimpintas ka. Di na kon pasablugan, Rolly. Nasakit na iti anamwak. Agyaman na taimbagam dayta. Kumpirmado ti amin, Veronica. Saan aparbo dagiti impudno ni Rolly kan ka? Anyat kayat mo asawen, Mary Joy. Sinurot ko itinalimad ni Fernan. Kit naduktalak amalaksid kan ka. At dapay sa bali anobya na. Kasta gayam. Juan, kat panagkunak, nasken nga agpanunot kan. Kasladyak maklon daytoy ang mapaspasamak. Tapno mamati ka. Ipabuyak kan ka dagiti video alak. Dagito'y timang ipanaknak. Sige. Kayat ko ang makita dagiti ebidensya, Mary Joy. Juan, adoy, puyaam, itikas na. Mapanaknakam ti kinatutimer ti boyfriend mo. Apa nagtadam ti panangkitam kanyak, Veronica? Dayta ti sungbat ko. Apa tinungpanak? Naamwak ti agpaiso. Doble kara kagayam, Fernan. Ti amok, siyak lang ti girlfriend mo. Ngam adda pa'y gayam sa bali. Veronica. Di kan aglibak. Kurang pa'y kit di ti panang tungpakan ka. Tapno maksayan ti sakit tinaga mamarikrik-nag. Sorry, love. Diyak ilibak. Kat, anya ti desisyon mo ita. Kaya't kung agpili ka itamot lang. Sana mabalin ngagpili, Veronica. Anya, kaya't mo asawan. Isu ti piliyam. Napatag ka kanyak, Veronica. Sika ti inay-ayat ko. Ngam sana ka makapili ita. Lawagam ti kayat mo nga ibaga, Fernan. Kung nagtupay kat, asaan nga umno ti aramid dayjay a Fernan? Wan nga rod, Mamperla. Ita naduktala ng ti kinatutimer na. Kat, kumusta nga rod ni Veronica? Kanayon nga agsangsangit kan maikulkulang. Sakit kanayon ti absent na. Ay saan arumbang abaybayan na ti panagadal na? Gapo iti lalaki. Day tamo ti kanayon ko nga ibagaken ko na, ma'am. Ma'am Perla, ada kayo matgayam dito eh. Juan, Veronica. Kat, kumusta kan? Kastoy, ma'am. Malmalday. Agawid ak sa pala ijay lugar mi. Ngam apay, Veronica. Finals tayo ita. Sa anak mo't lang ang makakonsentrate. Ay nakabailam date na. Palpasan tapay ti finals. Aggidan tanton nga agawid. Wan nga agpaiso, Veronica. Saan mo kumaabaybayan ti panagadal mo? Gapo iti parikot mo. Panunutam ko mati sakripisyo ni tatang mo. Nagadayon ti turong dagita mata manakaw. Ha? Ada ibagbagayong, tatang? Dandanin malpas ti simbre kiyaw. Iti mabayait,
Agsubli ka man ni kabisera tapno agin Raul. Kasladyak kayatan ti agiskwela, tatang. Anya? Agsardengak sa laangan. Ay saan na May salangin na si Mistre kada graduar ka ni Tikuro sumakin na maestra. Kasladyak may konsentratan ti agadal, tatang. Ay na. Saan ka nga agsardeng Saan, anak? Apay asinurot nakpailang dito lugar mi. Veronica, uray pinutid mon amin na komunikasyon ta. Imayak, tagkidawak iti pamakawan mo. Kasta kalakanakan ka ti amin, Fernan. Linuko na ka. Pinaggidan na kami ti dayjay a Michelle. Kampante akasyak lang ti babae ti biyag mo. Pakawanan na ko, ma. Naamiris ko ti bidot ko. Ngam, saan ko ang mabalin at talikudan ti obligasyon ko kani Michelle? Naminano na pinangtahanak ni Papana. Adagas ti mapasama kanyak. No talikudak ni Michelle. Rumbang lang nga itakder mo. Tamasikugan. Ulitak, Veronica. Pakawanan na. Jack pulos ni namnama. Akas to ti pagbanagan ti amin kadata, Fernan. When mapakawan ka, ngam daytoy ko man ti maudi apa nagpakitam kanyak. Tadyak kayatin ama digdagan pa'y ti sakit ama rikrik na. Agyaman nak tamawatan nak. Katbayam, saan ako nagpakita pa'y kan ka? Nalaos aliday kan sakit ti nakam tinariknak, idi nagpatinggan ti amin kada kami kini Fernan, Mr. Lonely. Ing karigatak nga inliwliwag ti amin, baban iti panangituloy ko, iti panag-adal ko. Kat na amiris ko analabit asaan ada kami tinaituding apara iti tunggal maysa. Daytoy man ti kapadasa, to'y pagayam mo, Veronica. Agyaman ak pagayam Veronica iti daytoy apakasaritaam. Adda na ituding nga ayat iti tunggal maysa. Ket kas iti nakunam, saan ada kayo tinaituding iti tunggal maysa kini Fernan. Ket ala, ipamaysam ti panagadal mo, taday tatirumbeng nga aramidem. Buano papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Veronica, iti Ilagan City, Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masedman. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang trabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan a Val. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ti kunak idi, ti imunan akaayan ayat ko ti makaduhak tong palbiag. Ngem saan gayam, tabayat ti panaglabas ti aldaw, agbaliw ti rikna. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Val. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Ambisyoso ka matalalaki niya. Adaywam ti anak ko, tasaan ka may karikan kwa na. Agin inayat kami iti anak yo, sir. Gapo ka dita na kurapayak. Isuas anak amay kari iti anak yo. Kasano mamay ka ni tinapinta sa masakbayan ti anak ko. Numay sakalang may tamangalap. Agsalo kagak, sir. Lepasip ti panagadal ko. Tapno makabiro kak itinapintas sa trabaho ka.
Uray pa'y makalpas ka iti panagadal mo. Saan mo ang masigurado no makabiro kanto iti napintas sa trabaho? Iswa na saysayat lang na lipatam ti anak ko. Ta iti kabitan na panawan, pumanaw kamin iti daytoy a lugar. Papanan niyo, sir. Ijayan abroad ti pagnaidan mi. Iswa lipatemon ti anak ko. Amo ka na ito hindi maudi pa nagkita ta. Gapot ag flight kayo nintong bigat. Katjakam mo. No kaano man ang ti pa nagkita ta. Kanjakam mo. No agsubli kayo pa dito lugar tayo. Daytoy ko matitandaan. Saan kanto ang mapukaw iti pusok? Sika, kat sikan tulaan ti ayatak. Ururaya ka na yun ti panagsublim. Diyak umakayat apanawan ka. Nga maawan maaramida. Taday tamot ti desisyon da papakan, mama. Kasla diyak kabailan asaan kanton ang makita iti inaldaw. Nasakit para kanyak daytoy apanagin na dayutan. Ket sapay la ko man. Tamauray mo ti panagsublim. Ikarika. Urayok ti panagsublim. Ituloy ko ti panagadal ko. Aging ga makalpasak. Iti kasta. Saan dakton at agibasitan dagiti dadakkel mo. Sapay ko ma. Tamay kariak tumutlaan kan ka. Ay ayatan ka uray anyapay ti kinataon, Val. Sikat ti amin ko. Kasta akmat, Jade. Ay ayatan ka unay-unay. Val, saan mo ka di amapan itulod ni Jade ijay airport, anak ko? Saan dakmat lang akayat amakita dagiti dadakkel na nanang. Iswasaanan. Sana bale. Nagsarita kami matan idirabi. Nagkita kami ijay igit ti baybay. Kasta ka di. Ay, nagriig at lakat nga minon tinakurapay. Saan da ka apagan ano dagiti napapaknang. Tagibas si tanda kapay. Day tati agbalin akarit kanyak nanang. Agadalag. Kat apaman ang makaadalag. Agbiro kak itinapintas at trabaho ka. Day tati kasayaatan nga aramidam, anak ko. Naunag man hindi pang panunutan. Mailiw kan samat ngaminan kan ni Jade. Nagrigat gayam. No adda iti adayo ti ayayatam. Saan ngamin nga iso ti kanawin na pampanunutam tapno saan ang madadaal ti panagadal mo? Saan ko adadaalan ti panagadal ko, Lexi? Igad ko ti agadal para ka ni Jade. Iti kasta. Kaya't dakton dagiti dadakkel na aparakan kwa na. Nagswerte talaga ni Jade. Taadakas kan ka mga ayat kan kwa na. Kuma, makasara kak tumot iti lalaki akaskan ka. Ado dita, Lexi. Urayim laeng, ti parakan ka. Hello, Jade. Kumusta kan? Mailiwakon kan ka. Kasta akmat, Val. Nagrigat ti agad just ito'y. Nang runa iti pagadalan. Kabaalam day ta. Si Kapay. Amukmat analaing ka. Wan, ikarkarigatan. Katsi ka, kumusta mo ti panagadal mo? Okay lang, Mat. Uray ka sano. Makiiliw-liwag akmat. Kumusta mat gayam ni Lexi? Jak pa'y nauawagan. Kaputabi si akmat akanayon. Okay lang, mat ni Lexi. Isuti ka na yun akadwak ijay pagadalan. Tawan ka maten. Nasayaat nga rod no kasta. At least, adda ka na yun nakadkadwang. Katsi ka. Nakabiro ka kadimatan iti baro agayam mo ijay pagadalan nyo. Awan pa'y.
Makipagayam ka ngamin tapnosan ka ngagmaymay sa. Sige, taaramidag ti imbagam. Katagyaman na ka. Awan na nyaman na. O sige nga, Roden. Rumabiin ditoy. Kahit kumutan ti agina na. Kanuray si ka. Agina na ka ten. Okay. I love you. Bye. Bye. I love you, Jade. Imbagpaykan ka. Nagngato tinaalam iti exam tayo. Bilibak at talaga kan ka. Nalaing ka. Uray mat si ka. Nangato mat tinaalam. Nangat nga tulatakan ka. Iso nga umapapala. Saan arumbang nga umapal ka? Tanagagat kamp nga agadal. Amo, ar-aramidam amin akabaalam. Sa bagay, ngam sa bali lang siguro ti adda inspirasyon na niya. Wen, para amin ka ni Jid dagitoy. Kahit ko, na iti panagkita mi, adda maipanakal ko kankwana. Masiguradom ka din nga agsubli ni Jade dito Amok nga'y ayatan nakmat ni Jade. Kat pa check, agaramid iti pamuspusan, tapno agkita kami manan. Kasano no saan ang makaramid iti pamuspusan? Kat saanin ang makaumay iti lugar tayo? Siyak ti agaramid iti pamuspusan, tapno agkita kami. No kasapulan surot ka di abroad, aramidag. Bilibak at talaga ti panagayat mo kankwana. Swerte at talaga ni Jade. Adda mapaspasungadan abagyaw, anak ko. Isuasaan ka kumapay amapan agkalap. Sayang ti makalapak nanang, no sa anak amapan. Saan kumaanatangken ti ulom? Diyak kayat nga dadaka sa mapasamaken ka. Saan kayo amat danagan, nanang? At damod kakadwak amapan. Ay naanak ko, delikado nga road. Isuasaan kayo pa'y laeng amapan. Nanang, kayat ko ngamin ti makaurnong. May salangan natawan, agturpo sa kon. Diyak kayat nga agkurang ak iti usarak iti pagadalan. Kayat ko, makaturpo sa kon intun umayatawan. Adda ka asit ti Diyos, anak ko. Patyak asaan na taabay-bayan. Saan ang masapol nga isugal mo ti biyag mo? Denggan na kumamot nga inam. Saan ko maapara amin kin ni Jade ti pampanunutam. Panunutam mo't atabagayim. Sige man lang, nanang. Tapno saan kayo agumura kanyak? Saan ako naman nagkalap? Hello, Jade. Kanayon mo't nga awan panawan mo ang makisarita kanyak. Panagkunak. Nagbaliw ka na namin pinsan kanyak. Saan ka nagbaliw, Val? Saan ka di at kayat mo? Kat makabiro kat iti papagayam ko? Nakapagadya sa kun. Saanan akas la idi amarigata na? Isu ka di nga awanan oras mo ang makisarita kanyak. Saan nga iti dayta? Ngam syempre, ado ti mas priority nga aramida. Kas kumakadagiti assignments ko. No kasta, saan naka-priority? Ay na, saan ka din agumurgura? Sinong batak matiawag mo? Sayangan ta ka di dayto yung oras, tapno ag sinong bat alaang. Nasakit lang tinakam ko. Takanayon asaan mo asumbatan dagiti awag ko. No sideran naklaan iti daytoy ayaawag mo. Nasaysaya at laangan alpasan ta dayto asalitaan ta. Ado pa iti aramida. Bye. Mabit lang, Jade. Awanan. Inidapnan. Apay akas jay matan ni Jade. Nagbaliw matan na namin pinsan. Kasla sa anak matan akailiw. Nakabiro nga tan iti kasukat ko. Ada ka di problema mita pare. Tay tamang pa nagawis ka iti inom. Sayang di makalapan ta ko ma. Saan na bale? Kita lang mat nga ginumta. Ay, iba gaman kanyak tay paiso. Ada pa rikot mo? Nasagit tinakam ko. Kaslawan mo tan patag ko kan ni Jade.
Kas lang minsan nakakailiw. Apay na ko namday ta pare. Awanan oras na makisaw kanyak. Ti kanayon na nga ibaga. Busy ka nayon. Nakabiro kan iti gagayam na. Isong awanan oras na kanyak. Amangan na. Noon dapay kid din kasukat ko. Day tati pagrigatan ti long distance relationship pare. Awan ko maproblema. Basta da kumamat oras na makisaw kanyak. Ay, day tati rigat na. No di mo makita dagiter aramiden na. No agpay so busy. Bueno, anda sa bali a pagbisbisian na. Jack pulos ni namnamang agbaliw kanyak ni Jade. Palibon pa'y pare. Di tayo mo. No dalang pagdaldalanan na. Sapay lang kumatakas na agpayso. Ngamin, saan ko nakabalan ang mapukaw ni Jade? Isuti amin ko. Isuti gapo. Doa pa'y nagsalsalo kagak. Husto day ta na panagladladingit mo. Sana bagay kan ka ti agliday. Ti panagadal mo kit di ti pamaysam. Dandan iti finals tayo. Ang mga numabagsak ka. Lexi. Jack ninamnama akas to iti pagbanagan ti relasyon mi kan ni Jade. Jack namnamaan. Anak ipag-breakan kanyak. Kan makita kadag iti pos na. Naragsakan ti biyag na. Kadag iti baro agagayam na. Iso nga ag-move on kamatan. Saan ang mabalin akas takalatan? Kaslawan ganas kun nga agad, Alexi. Awanan ti babae pang ipaayak iti baligi ka. Naskan nga agbaligi ka. Para kan ka, kan para iti inam. Saan pa akan ibusanan ti lubong? Ado pa'y ti babay dita. Iwaras mo laang ti panagkitam, Val. Kablaawan ka, anak ko. Kamaudyanan na, nakaturpos kan. Agyaman ak nanang. Naragragsaka kumapay. Noad na ni Jade. Ay, Jade manon. Ay nalipata munday jay a babae. Apay no ibaw ing mulaangan kinilik si Tiriknam. Nasingput ni Lexi, kanadayaw kanyak. Isuti kayat ka aparakan ka. Van! Congratulations! Congratulations, Matt, Lexi! Congratulations, Lexi Balasang ko. Agyaman nak, nana. Lexi, mabalin ka ding awisan ka ijay balay. Adda nga min basit sa gana may. Sige, nana. Ang mga nasaan akayat ni Val. Ha? Da kayo laang mati mga awis kanya. Apay kit dinasaan, Lexi. Sige, umay kay Jay Balay. Ay, kamaw dyan, na. Maragsa ka na. Gaputa agpada ta nakapasa iti board exam. Agpada ta nakapasa iti nagaplayan ta. Wen, kat ikarkararag ko. Asapay ko ma, tamalasatan ta ti training ta. Kat agpada ta iti pakay distinwan. Apay matakayat mo nga agpada ta iti pakay distinwan. Una, takayat ko akanayon ka amakit kita. Apay mat. Si katiga po na, no apay analasatak amin apan nubok iti biyag ko. Siguro, no awan ka akanayon amang bagbaga kanyak. Amang anos anak anakalpas iti panaghatal ko. Anya ka kadi? Gapumutlaan kan ka, no apay anaragpat mo dahi ti abaligi. Kayat ko asikat ti kaduhag. Aging gaanaan anay amaragpat ko ti baligig. Anya ti kayat mo asawan? Lexi, nasursuro ka nga ayatan. Gapo ka dagiti impakpakitam a kinasaya at mo kanyak. Si kaitan ti babae kayat ko ang makadwa iti agnanayon. Agpaiso ka di dagita nga ibagbagan. Amom ka di anabayakan nga dariknakan ka, Val. Kat sika ti kayat ko ang makadwa iti agnanayon. Agyaman at nukasta. Kayat ko, intun malpas ti training ta.
Ket agpadatan ang nakadistino, tulagan tamtan ti kasarta. Agyang manak ta pinatgam ti awis ko. Nga agkita ta iti dayto a restaurant. Jade. Nagsubli kami dito eh. Tanalugi ti negosyo da papa iti abroad. Kumusta kan? Damag ko anaan-anay ka na pulis. Talaga naragpat mo ti arapaap mo ha. Kat maragsakan para kan ka. Hawan Jade. Katgapo aming daytoy kan ni Lexi. Ha? Anya ti kayat masawan? Ni Lexi tinagsangsanggirak. Idi panawon ang nasaktanak unay. Gapo iti panangibreak mo kanyak. Isu tinangan andingay kanyak. Tapno ituloy ko ti panagadal ko. Kasta ka di. Kayat ka di asawan. Ni Lexi itan ti kayan ayat mo. Wen, kinapudno na. Natulagan ti kasarmi. Kat dandanin ti panagkasarmi. Maragsakan para kada kayo kini Lexi. Congratulations. Amon Val. Agbababawi ak iti panangibreak ko kan ka iti. Kayat ko lang amam. Ng aging gaita. Ay ayatan kapailaan. Ini, apay agsangit ka maten, Lexi. Kababain, amangan mo ibaga dagiti tatawa pag sangsangitin ka. Iso kadi, anak isinara ka kanyak ita. Talapas mo ti ayan-ayat ta. Amo, nagsubli ni Jade. Anya ka din day ta nga ibagbagam, Lexi. Saan ka di akinanakken ka? Asikan ti ay ayatek. Kan si kaitan ti kayat ko ang makaduha iti tong palbiag. Kasano ni Jade? Saan ka di nga imbreak na kon? Anya ka di ti pagdandanagam. Saan ka madanagan? Ta si kaitan ti biag ko. Kat napudno day to'y panagayat ko para kan ka. I love you, Lexi. Agyaman hak itinapod na panagayat mo, Val. Ay ayatan kamat, unay-unay. Nagkalaysa kami nga rod kini Lexi, ket mayaten ti kasasaad ti biag mi ita, Mr. Lonely. Kasla nagbaliktad ti sitwasyon mi itan, iti pamilya ni Jade. Isuda itan ti marigrigat, gapo ta saan ang nakalpas ni Jade, iti panagadal na. Tana ibarkada gayam idi abroad. Tuy pagayam mo, Val. Agyaman na kiti dayto apakasarita ang pagayam Val. Ket ti makunak, ti biag ti tao kasla pilid. Saan ngagnanayon nga daka iti baba? Nulaket ta nagaget ka. Sigurado ngagbaligi ka kadagiti arapaap mo. Bueno papagayam, hingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti nagan a Val, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti matireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Samir Chanfing, kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Na imbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan na Lester, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear
Mr. Lonely. Narigat gayam ti agdarasudos nga agdesisyon iti may sa abanag. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lester dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Maminano ka di nga ibagakkan ka nga awan babaik. Ape nga ipilit mo nga da. Kayat mo ta ipaypayso, tapno adda sirbi na nga ako saranak, Nalaing ka kiti nga agrason, No talagang awan babaim. Baliwam ti bar a negosyom, tapno agtalnamatan ti panunot ko. Apay adinak maawatan. Nagmayat ti negosyo. Narigat ti mangrugi manen iti sabali a negosyo. Nang runa, ket dakkel ti magasgastos ko iti dialysis ni papa. Mabaling ka mat atulungan. Nang runa, tanarang ay matan ti negosyo ka grocery. Maminanok ka di nga ibagakan ka. Ati agtaod iti grocery, ket ibang kong. Tapno adda ornong ta. Saan mo nga amo no adda emergency to apagkasapulam iti kwarta. Ket iso ti usarin ni Cristel nga agada. Tasyak mo ti makaamo kadagiti kasapulam dito ibalay. Ken kadagiti bills. Talaga asan nga agtal na ti panunot ko. No kasta nga addakan iti bar mo. Talaga kadingawan pa nagtalag mo kanyak. Day talang ti dawdawatakan ka. Ti panagtalag mo. Saan na ka mapabason? No manugod ka ngamin iti kayat ko. Awan ko mati pagapaan tayta. Di mo ipilit ti kayat mo. Tawan ti dakas nga raramida. Madin sakit di manan timod mo itaasimra ka. Inong tammanan ti may sa waiter tayo. Nagapa kami manan iti asawa. Ipilit na so katak ti negosyo. Napigsa ti atap ng adda babaik. Si kamot amis mo ti makapanagdag nga awan babaik. Ayabam ngamin dito, ita ipashare mo. Itikas na makita ng awan babaeng. Di nangarot kayat. Mapuyat ka no. Ken sigurado ka no nga ilimang ko ti babaik na umay dito eh. Ay, talaga ngarot asaan kayo nga kinkin na awatan no kasta. Mapuri-pura na ka talaga. Jack mabalin nga ibatanda ito ang negosyo. Kaputa iso ti pagtataudan ti gasgastos ka ni papa. Ay na partner, kasarita ba na yung bagtasawam? Saan ka makiap-apakan ko na? Iso mo ti raramidak. Ngim na uma akon. Kanayon nga min ti panagsubang mi. Apaya dito iti nagdiretso managawi diho. Nagapa kayo kadimanen kini Jean. Talaga di nakpagtalnain. Ipilit na ti kayat na. Anya nga tanupat gamlaing ang ti kayat na. Iti kasta, agtalnametten. Siyak ti padre di pamilya, papa. Siyak ti masurot. Saan nga iso? Keno pinatgak ti kidnaw na. Kaya't asawan day tanga at daramid ko. Mawatak mati asawam. Saan nga agtal na ti panunot na? Gapo iti klase ti negosyo. Awan aramid ko, papa. Awan hilig ko iti babae. Kasmat kada kayo. Dahil di lang mamatinagbalin ang babae ti biyagyo. Nga oray na sapa na tay. Saan kayo na nangas asawa manen? Angam sana maawatan ti asawam dayta. Kurang ti panagtalag na kanyak, papa. Nupod nung ay ayatan nak. Agtalag ko makanyak. Oh, makitam? Anya manin nga oras na nagawit ka? Siguro, nagapo ka manan iti babaem. Kasta kadilatan ti panagkit-kitam kanyak. No kasta, song batam ti salutsod ko. Sa dino ti nagapuam? Nagapuak iji balay da, papa. Uray awagam. Anya nga oras anapan ka ijay? Kalpasan ti trabaho. Apay, anya ti ginagaram ijay tanapan ka? Siyempre, kinumusta? Dakas ay abisitaak ni papa. Adda ka din bagak adakas. Sige, inakon itisilit ko. Takayat kon kaginana. Bumangon ka ditan. Adda chat ni Laila ka sosyong. Adda ka no sumangpat nga istaksyo. Katdwa kayo ang mangawat. Iso ang masapa kayo asomra. Sige, bumangon ako. Talagang alisto ka no day ta ka sosyong ti agchat. Saan ka di amabalin nga isulangan ti mang receive? Anya ka di.
Kasusyok nga rod. Iso arumbang lang adwa kami. Pati ni Layla pag silaw sang pailaan. Anya ti amok nga hino ada milagro nga aramidan nyo? Unay kamatan. Tila pag silsilosa ma. Ngala. Engka kiti agdigusan. Taor-orayan na kan ni Layla. Ay na, nagdakkel ti sales ta itang bulan. Masapul nga ag-celebrate ta. Saan lang ang aga po ta dakkel ti sales no di kat birthday ita. Pagpaikin ka ata malagip mo a birthday. Ti asawak nga di na pa'y malagip. O sige, kastoy ta aramidan ta. Agawid ka nga umuna iti balayo. Rumwar ta inton lunch. Syakti taya, treat ko para iti birthday. Ay, day taman tiket ko. Libre. Okay, agredi ta nga rodan. Tapno masapat ta makaawid kat maiturog ta tayo. Nariingak nga awan ti asawa ka. Talaga at di nakrining sakbayan na pa ni ti grocery na. Talaga nalipatan na kasangay ko ita. Ay, talaga nga awanan makita apanagayat kanyak ti asawak. Kat gapo dahi ta iti panagat atap na nga da babaik nga uray awan mat. Umawawag ni Layla. Hello, Layla. O anya ngay, matuloy ta ka di. Adda time mo, wano adda lakad yung kinibakat mo. Simrak ti asawak iti grocery na. Nukas na, matuloy ta nga ag-lunch. Wala. Ala, agsyawarak labit. Sukunan ka dita pag nanaadam. Okay. Urayin ka nga rin dito eh. O sige Rod, mabitak lang. Adalat na akanayon ti taol iti dahito a restaurant niya. Talaga nga min an naimas ti luto da dito eh. Italaan na ka umayak dito eh. Sa anak ngamin arumrumar. Balay trabaho aklang. Among ka din no asino tinangisuro kanyak iti dahito a restaurant. Asin? Ti boyfriend ko. Kamodyanan na. Nailawaan mo matlaan na iba ka. Kunak man umabakatan ka balasa. Sobra mo dahi tapa ng bulim kanya. Ha? Kayat mo, ta ibabawik dahi to'y treat ko kan ka. Kasi kamot lang ti pagbayada. Uy, joke lang niya. Angem, ragsa ka na para kan ka. Angem, apaya di mo yam amo kanyak ti boyfriend mo. Am-am muna kan. Kanayon matlaang ijaybar. Ngam saan mo ngam-am mo. Di ka madanagan. Yam-amok tumatlakan ka. 20 order yo, sir. Ma'am. Thank you. Nagado mo ti in-order mo? Siyempre ang birthday nga rod. Ngam sakbay amangan ta. Kantaan ka pa. Ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Agyaman na ka, Layla. Kung naktupay kat apod no ti atak ko nga da babaim. Itay pa yabuy-buyaak ti kinaragsak yo adwa. Anya ka diti sasawumlitan. Di mo ka di mabigbig ni Layla? Saan ka makapagulpot kanyak? Gaputan nakita ti dua ang matak nga da babaim. Jin, saan ka ko mga agiskandalo? Intreat ko lang ti asawam, gaputa kasangay na ita. Arumbang kumaasika ti mga ramid. Ngam anyang ikar aramidam. Asino dagiti kakadwam? Imbes kumaati asawam ti kadwam itata kasangay na. Wano? Nalipatam akasangay ti asawam ita. Ay. Napukaw ti ganas ko amangan. Maala, da kayon ti agsango amangan. Taday ta kumamot ti rumbang. Sige Lester, mapanak pa'y. Kat happy birthday manan. Lester, sorry ha. Saan ka kuman nga gungat kanyag? Ado lang ti pampanunutak. Isaan nalipatak ti kasangay mo. Anya ti pampanunutom. Tikadat babae, kasjay? Nakunak matan ka. Asaan ang mapukaw iti panunot ko dayta. Gaputas saan mo akayat nga i-give up ti negosyo mo? Apay ngamin a pagpupudutam ti negosyo. Siga, asino dagiti kakadwan? Adda lalaki a kakadwan.
Amangan kit di ano si kati at lalaki na? Anya? Awanan turungan dahito a relasyon ta. Iso anasay saya at ngagsinatan. Ag-file lang iti annulment. Anya? Sige! Aramidam! Asino ko matibutbot nga? Agyaman nakta pinatgam ti awis ko, Lester. Kaduak ni James, ti boyfriend ko. Honey. Among matunti ka sosyok. Saan ka di? Nice meeting you, Brad. Kanayon ka makita ijay ba? Yan, sanak siguro ang malasing. Gapo iti kinaado ti customeryo. Nice meeting you, Brad. Imbag man, tadi na pagsilosan. Sa anak asiloso, Brad. At pa nagtalag ko kanila ila. Pinarigat na kanagaram kankwana. Isma itatasinong batan nak. Mabuta nga ang mga pakankwana. Tama nga no i-break nak. Maragsa ka nakpara kan kalayla. Gaputa nakabirok kan iti lalaki, apud-pud no ang mangayat kan ka. Isa nakipagkita kami kan ka. Takayat mi ama ka sa uti asawam. Agpalawagak kan kwa na. Tapno saan yun nga ituloy ti annulment yun. Saanin arumba nga ka sa uyo. Gaputa ti desisyon ko. Kat ituloy ko ti panaganal mi. Naumak mo tin iti ugali na? Nung partner, amangan numabalin nyo pa yung urnusan ti amin. Nakapag-desisyon ako. Kat saan na mabaliwan dayta. Daddy, apay aman manu kamatan nga gawit iti balay. Pasensya ka niya. Kasapulan ngamin ni Lolong ti kadwana. Iso nga, ijayak pa lang nga agnaan, ha? Kasta ka di? Okay kayo kadimat lang ka ni Mami? Basta dahil ti tandaan. Ura niya ti mapaspasamat. Saan ka baybayan? Basta ti panunutan. Kanayaw naklatangad na dito'y para kan ka. Itad ko amin nakasapulam. Uray sagpaminsan na makita na. Kaputa bisya ka kanayon. Sige, Daddy. Basta kanayon na kami abisitaan ka ni Mami, ha? Promise, iha. Kanayaw nakngaumay dito'y. Tapno kumustahan ka. Ha? Syaklaan, Daddy? Ni Mami ngay? Uwan. Uray ni Mami. Itata nagsinatan. Di na ko maparita namang pasyar iti anak ko. Santo amaliklikan na kanayon ti umay ko dito eh. Gaputa marigata nakpailangan magilawlawag iti amin ka ni Cristel. Okay. Nawaya kalatang nga umay. Anyaman nga oras akayat mo. Kaya't ko anasaya at latat pa nagsinata. Awan gura iti tunggal maysa. Diyak kaya't ang makita ti anak ta nga ginginura ta. Okay. Di mo baybayan ni Cristel, ha? Awagan naglaing no kasapulang titulong ko. Okay. Awan ka din sa baling ay sumbat mo. No saan nga okay? Anya nga rod tinamnamaam nga ibagak? Itatanawayakan. Aramida mong tikayat mong aramidan. Oray sika. Nawaya ka mo't itikayat mong aramidan. Awan pa'y plano ka mga asawa manan. Nadidigra akon. Kunak man no napagsaritaan taday taabanag. Nga awan gura iti tunggal maysa. Okay. Pasensya ka no nakalipat ako. Nakaturog matlaangan ni Cristel. Mabalin mo ti agawid. Owen. Kanyalakid din ti anak ko. Narabyan ako. Tadinakmat ngamin palubusan nga agawid. Mailiw kan ka ti anak ta. Isuasaan na kaapalubusan. Ni, kalat matan ti panagtudo na. Simang patsamat ti mapaspasungadan a bagyo. Tinasayat. Pasardengam pa ti todo. Sakbay nga agawid ka. Delikado iti dalan. Nag-brown out matan. Ay. Dito'y kan amaturog. Delikado iti dalan. Saan mo nga ipilit ti agawid? Awagam laangan ni Papa.
Tapno saan mat amadandanagan kan ka. Apay akas lang mabainak patan apo masyarmanan kada Cristel kan Jean. Kalpasan nga da napasamak kada kami iti day ti Arabi. Makabulan ang tinapalamas. Ngamjak pa'y pimasyar. Makunak nga dapay la panagayat ko iti sigod nga sawak. Kasanon, kat nagsina kamin. Ni Jean ti umawawag. Hello, Jean. Imawag ak. Tadanas kan amamuam. Anya day ta? Nagbunga tinapasama ka data. Hindi na o di ayo umay mo dito balay. Masikuga. Anya? Aging ga ita, kasday pala ang ti set up me, Mr. Lonely. Sa anak nga agnanad iti sigod abalay mi. Nga uray masikugmanen ni Jean. Makipagnanaed aklataki ni Papa. Ket sa anak ang makaikadeng, nuan niya ti rumbeng nga aramidak. Bastar aramidak latta, ti pagrebbangat. Tuy pagayam mo, Lester. Lester pagayam ko, agyaman iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, agsarita kayo anasayaat kini Jean. Nuan niya ti kasayaatan nga aramidan nyo. Gapo iti panagsikog namanen, kayat naasawen, agin innayat kayo paylaan. Urnusan nyo kitdi ti relasyon nyo, tapno naragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, hinka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan, ti pagayam nagpailinged iti naga na Lester, iti syudad ti Baguio. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Halika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Samir Chanfing. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.